Day 9 ng biye ko. Mag-toothbrush tayo pa guys. Yun naman, totoo ba yan? Bali liwen tala rin magkubrata mo guys. After niyan guys, loko de laman ng orno. Kasi may luto niya kasi yan guys. So rin ba yung luto guys? Sana burilo rin. Sana sali na kayo guys. Jet B Butter guys. Fast forward tayo pa guys. Hi guys, sa Tita Klase Eri guys, 11 AM po, bali magdilo na ako niya guys, dupta na kasi sabi ulit ni Rod White kaya katamo guys, bye bye! Hey guys, yarita na magdilo guys, bibless ko pa guys ha. Let's go guys. Alis na tayo guys. Pasok na sa school and dagita natin si Rod White. Bayo kay dagita ni Rod White guys. Manyuyok pa guys. And ang pupasin kasi may pateke na yan guys. Masayat yung suyuan yan guys. Sobro. Joke lang. Love yan guys. Lago ni magpanteke yung good job po. Bali yan guys. Pinahin na ako Rod White guys. Ay kapag vlog pa. Ay vlog. Mari, let's go na par. Tara na. Go. Bali manton kung parkingan gang guys. Yan guys, pinay ng parkingan ko guys. Balikin guys, magpasa ka notebook pare ko. After guys, pasa kayo ng notebook para notebook. Masipag kami. Hindi ka na Hindi ka pala, hindi ka na ulit. Balikin guys, bowling namin guys. And sabi ni Rod White. Guys, natagalan tala rin. North Colin guys. Ni Lawrence Bolivar. Natagalan tayo guys. Pre, natat ko ba pare? Natin sa lalaki. Galang par. Shoutout sa Baligay, pare kay Justin. Solid follower tayo. Balikin na mayari guys. Bye-bye! Kakampi o kalaban, kung ano gusto mo itawag sa'kin, di na pare.